Tau hnub no peb cov ntseeg Tswv Yexus peb mus koom dab lub qhov tas los koom Vajtswv lub qhov puas tau? Kuv nug peb na, puas tau? Kuv na puas tau? Tsis tau, tsis ntseeg thuav 1 Kauleethaus tshooj 10 nqe 20, 1, 22 lossis nqe 16. Peb coob leej coob tus los koom ib lub qhov, tiam sis nqe 21 tias nej xav mus koom dab lub qhov tas koom Vajtswv lub qhov los puas tau? Tsis tau na Vajtswv li. Nqe 21 tias nej xav kom Vajtswv khib nej los na. 1 Kauleethaus hais tshooj 10 na, tsis ntseeg mus thuav. Hnub no peb cov ntseeg ke mus thov Vajtswv, ke mus pe hawm Vajtswv, tuaj thov Vajtswv tso nyiaj fij rau Vajtswv, ke mus saib dab, ke mus saib yaig, ke mus saib hnub saib hli, ke mus cuag txiv neeb khob kuam. Ni na, mas hauv hais tias 2 Kev cai tshooj 18 nej tsis txhob tua nej tej me nyuam fij. Hnub no peb tsis tua fij rau dab, tiam sis peb ua fij rau dab. Peb tuaj ntseeg Vajtswv peb tsis fij rau Vajtswv. Cov me nyuam los yug los lawm khi ib txoj hlua rau xais tes, khi ib txoj hlua ua ib lub no tias rau qhov caj dab, khi ib txhais rau ko taw, vim cov hlua no yog cov hlua thaiv kev mob kev nkeeg, cov hlua no thaiv vij xwb vij so, thaiv dab thiaj li ua tsis tau rau. Koj niag hlua ntawd kub kub leej xyoo tsis kam daws, tsis kam txiav pov tseg. Na, yus muab no puas fij rau dab lawm yus cov me nyuam na? Txhob khi. Cia siab tias Vajtswv cov no me nyuam Vajtswv foom hmoov rau kuv, Vajtswv cov Vajtswv pab. Ua cas peb ntseeg dab li cas peb tsis ntseeg Vajtswv li? Peb hlub dab li cas thaum ub peb los ntseeg lawm peb yuav ntxeev txoj kev hlub dab los hlub Vajtswv li zoo li ntawd ntag. Peb kam muag vaj muag tsev muag nyuj muag twm fij rau dab, peb los ntseeg Vajtswv peb kam muab fij rau Vajtswv ntag. Peb ntseeg dab tuag nti li cas peb los ntseeg Vajtswv, ntseeg Vajtswv tuag nti li ntawd ntag. Ces Vajtswv thiaj li foom hmoov rau peb cov ntseeg lawm. Cov ntseeg, kuv tus kheej los yog peb cov thawj coj xwb los yog, cia siab rau Vajtswv, txhob mus khoom dab lub qhov tas koom Vajtswv lub qhov tsis tau. 1 Kauleethaus tshooj 11 nqe 27, 8 los saud Vajtswv li cas? Nej yuav noj tus Tswv rooj mov lub qhov, haus Yexus cov ntshav, noj Yexus cov lub cev, nej ua zoo xav no. Ib co ua txhaum los nej tsis lees txim nej noj, Vajtswv cov muaj mob. Ib co tuag lawm na, ua cas ib co mob mob tsis txawj zoo los nej sib ua txhaum los txog hnub ib thiv no ib zaug ib hlis no, cov tas coj nqa ncuav no, nqa dej haus, nej tias yog dej yuav khw los lawm, nej tias nws ncuav nws neeg ua los lawm, thaum ntawd lawv muab fij rau Vajtswv lawm, lawv cob rau Vajtswv noj tias piv Vajtswv cov ntshav lawm, noj tias noj Yexus cov lub cev lawm, nco txog Yexus lawm, fij rau Vajtswv lawm. Thaum ntawd muaj hwj chim yuav tus twg noj sib ua txhaum, noj tas mus ua txhaum tsis lees rau Vajtswv, ib co Vajtswv sib tseg mob mob txhua kom yus tsim rov los. Yog yus tsis txawj tsim sib noj sib ua sib noj sib ua, Vajtswv ua rau tus neeg ntawd tuag ntxov mus. Tuag ntxov mus kom nws tsis poob rau dab voj tes, cia poob rau ntuj taw os, kom cawm nws dim os, nws tus ntsuj plig os. Yog tseg nws nyob ntev mus hab, ob hnub nws haj yam txhaum loj hab poob rau ntuj taw. Txhob ua li no. Peb cov ntseeg no, kuv tus kheej yam nkaus na, ua yog cov tsis ua raws li, cov tsis ua raws na, peb xav tias tau ne, ntseeg Vajtswv xwb sij mus ua tsis pom tuag, peb ua txog tav tsis tuag ne, Vajtswv kuj tsis pom rau txim, niag tom ob hnub xwb niag ub mov kej na, ob hnub diam. Tsis ntseeg. Peb mus saib Vajtswv txoj lus, cov tsis ua raws ne, Kalatias tshooj 5 nqe 19 mus txog nqe 21, cov niag uas tsis ua raws, cov niag mus ua phem ua qias ua nkauj ua nraug mus cuag txiv neeb txiv yaig, tsis ntseeg nej mus thuav tshooj 5 nqe 19 nqe 20, 21 hais ntag. Cov niag neeg ua li no ces tsis tau Vajtswv lub teb chaws los ua nws tus. Vaj kuv hais tsis kuv hais na, Vajtswv txoj lus hais na, cov niag mus ua phem ua qias ne, ua nkauj ua nraug ne, mus cuag txiv neeb txiv yaig ne, pe dab pe mlom ne, ua khawv koob ne, cov no tsis los Vajtswv teb chaws los ua nws tus. Nej yuav ntseeg tas tiam neej nej ntseeg neej. Peb yuav ntseeg peb 40 xyoo peb cov laus a ua dab qhev, peb los ntseeg Vajtswv 40 xyoo nyob kuv txiv hais na. Nej yuav ntseeg li cas nej ntseeg nej os, thiv thiv nej twg tuaj pe Vajtswv nej pe nej. Dab tsis txwv nej tuaj pe Vajtswv, tiam sis dab nyiam qhov tias nej pe nej tsis hwm Vajtswv, nej tsis ntseeg Vajtswv, tuag nthi rau Vajtswv, nej tsis coj li Vajtswv txoj lus sam fwm tseg. Cov no vwb yog kuv cov dab vwb qhua, los thaum kawg vwb los los kuv tes. Vajtswv ntxub Vajtswv txwv cov ua raws Vajtswv txoj lus siab nyiam, ntxub dab tawm tsam dab cov no dab thiaj li khib. Cov niag uas tias tuav lub npe ntseeg tuaj thov Vajtswv raws zej raws zos, tuaj tsis tuaj los lawv ntseeg tas mus ntseeg, tuaj tsis tuaj tsis mus thov, ob hnub muaj mob tuag lawv cov thawj coj txwv tsis tuaj thov Vajtswv, tej txaj muag mus caw lawv. Cov niag ni xwb ces ob hnub tsis tau, tuaj ntseeg li lo sab nqaij tawv xwb, tsis tau sab ntsuj plig mus nrog Vajtswv nyob. Ntseeg yog ntseeg tiam no xwb, tsis ntseeg tiam tom qab cia tau ntsuj plig. Peb ntseeg Vajtswv yog tau sab ntsuj plig no, qhov no tseem ceeb no. Yog ntseeg tiam no xwb, kuv kuj tsis tuaj ntseeg sab thiab, raug luag ntub luag thuam, xav mus ua phem ua qias, xav li lub siab ua tsis los thiab, laj caiv thiab, ntseeg ntseeg tau txoj sia ntag. Tsis ntseeg no, Kalatias tias cov neeg ua phem no tsis los Vajtswv teb chaws ua tus. Tshwm Sim tshooj 22 nqe 15 hais ntag, cov niag pe dab pe mlom khob kuam, ua txhua yam txhua tsav ua khawv koob, muab hlob khav theeb, xav faib pab faib pawg, ua txhua yam txhua tsav, cov no tsis los mus nyob hauv Vajtswv lub teb chaws. Tsis ntseeg, thuav Tshwm Sim tshooj 22 nqe 15, thuav kiag ni xwb ntag. Phau no phau xaus rau phau Vaj Lug Kub Tshiab. Ni los nqe no yog nqe xaus rau phau Vaj Lug Kub Tshiab, tsis los mus nyob hauv ntag. Yuav heev cas heev, koj yuav xwb thawj coj li cas, koj yuav ntseeg ntev li cas, Mathais tshooj 7 na, nqe 21 mus hais li cas? Thaum mus txog lub rooj txiav txim Tswv Yexus hab lawv cov ntseeg lawv sib tham li no. Cov muaj ob pab neeg, ib pab lawv ua haum Vajtswv siab, ib pab lawv tsis ua haum Vajtswv siab tuaj lawm cas? Tswv Yexus, nej cov no kuv tsis lees paub. Lawv tseem caiv no, ua cas tsis lees paub? Kuv twb yog ntseeg koj ntag, tuav koj lub npe ntiab dab na, tuav koj lub npe kho mob na, kuv ua xib fwb txog tag xyoo, kuv los ntseeg Vajtswv koj plaub tsib caug xyoo mus txog kuv tiam neej tuag nthi. Ua cas koj tseem tias tsis lees paub, khiav mus? Lawv caiv Tswv Yexus no, Tswv Yexus teb, o, tau kuv tsis paub nej los twb yog nej tsis ua raws kuv Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej lub siab nyiam os. Kuv Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej nyiam mas nws xav kom nej tsis txhob mus ua cov phem cov qias li no. Ua raws kuv coj lus, cov twg kuv txwv ces nej txhob mus kov na, cov twg kuv tso cai nej mam kov. Vajtswv hais. Thaum ntawd tu siab rau peb ntseeg txog tav tus Vajtswv tsis lees paub koj thaiv hoob os. Koj sawv nte nthe qhia qhia hauv ntiaj teb hauv pog ntseeg tus koj lub neej koj tsis hloov, koj tsis coj, kuv cov lus koj qhia tau koj ua tsis tau. Tswv Yexus cem cov neeg Falixais cov Xalukais xwb thaum ub, nej mas nej qhia lwm tus nej tsis rov qab qhia nej, nej yuam lwm tus ua nej tsis ua. Nej sab nraud mas huv si li lub leb tiam sis ho sab hauv mas tsw lwj qhi li tus neeg tuag na. Nej phem li no na. Tswv Yexus cem cov thawj coj xwb thaum na, thaiv hoob nej koj yuav nthe heev cas nthe heev. Yog tsis ua raws tsis tau na, tsis tau, tsis tau mus nyob Vajtswv teb chaws. Peb cov ntseeg, hnub no kuv coj peb tham thiab kawm zoj lwm li.